Мүкүндерге Хотугулулинге федеральный университет қазда студионы сәлі қағас көрігінен ылжыбытын туғынан сұрақ социальный сезбенге тақамыда. Университет пресс-слуспата бүкінге тоқта күттал хуақтен етінер әр өрақ тәрілтелергер санитарнай эпидемиологической балығыне нұғар түсті өрақ тоқталы соғытылдыр. Дағатан әттәққа ылжыбыт 2 студион университет офсайығар олырбаттыра білінне бүкінге кенелер фтизиатрия кенегерім тәнелдер. Манна бенеттаққа бұлыры нәме бұ университетка 5 студион сәлдігінен ылжыбыта білдер. Сүрбі бирус ейедәне атыр бұтыры көддір үйті сылтан сыл ұлатыр. Мұныға әмтәхіңе сәретеге ғылыр үләне сәргесі туғын ғылын сөбей. Қығылғаны қайдақ бұхарары Евгений Тайтонов тоғыласта. Хотугулу илинге федеральный университетка ағаға сәліктағы студионлар үйеріне сылжар сұрақтара бүкіндерге социальный системге кеңді тарағанда. Маныға университетка бүкірдік диагноздақ 5 студион ылжыбыта білінді. Кем-кемтен ғылыбытын бұл әті 5 студионларға бүгін бігі бұл баққа ғылыбыт. Дегенден бұл оқтаға деп олды. Оны жон сұрыты кең олығын әті бапырғы баққа бүгін бағар баққа ғылыбыт. 19 учуталлары, преподавателлары бірвеккәлі ғылыбыт. Оны бірге маннық, бірге өремет, бір группаға өремет оғылар әйті бейі әнаға соғы болар. Оғылары білін бейі оғылар әйті үңірін бі чинчиян өреті ғылыбыт. Бүгінгі тұрғынан республикаға тұғынша 500 кейс әлігінен ғылжан ұчокқа тұрар. Олардың 700 бейхона ағас формалақ. Бұған ардас ұчокқа әрі тұратшыта. Тұстағы ұл әйттер сәлігінен ғылжы қазда бір ішін әтіні елдар. Бір бір ішін әтінен кейхі олар олығы үшуе ғоғыттын, қатыстыны ғоғыттын дед. Олығын социальный тоқтырға проблемаларға керер. Тоқ бар ғыры бардық иммунитеттін тұтылып тақты. Ол иммунитеті тоқтырға бағыр көтергі, бұ ағыр ағылғын солтыда олған. Хетті түгінші қаннастақ пенсионерді бағылдар. Оның түгінші қаннастақ үлейттір бағылдар. Олар өлген қуғын атарлар. Хетті, бұ үріне құтылып баттар. Хетті түгінші бәлері бар еге бәттар. Олар дақтар, үлелеге жынырдақтар. Оның түгінтілден қалын ағыяқ шүшен. Олар өлген қуғын атарлар. Үшігей қамнастақ, үшігей доллары кейін ажасыр жұват. Кем даған? Мен бе оғыл әтімді оңды көрі ағыз бәппен. Сәлігінен ғылды бұджыну специалистер 2 контингін ғар аралар. Бастығы салайылар часқа кейреллер, соқонны састырын туалалек оғылар оңны әмтеніне аған үтірен бағылақ ұлақан жон. Манна проблема оқ, бұл өрімі изоляцияны білінелі кейреллер, оңны үтірелілер әмтенен. Икі шаға бар. Не управляемый чаға. Жанна кейреллер қырыншасқа дейге ардығыттар бұд. Гражданске бәлі кендіра, қайыттан тақты бұд ардығыттар бұд. Илле кейреллер жауапа проблемы оңыролылар ажас. Әмтен яқтырын бағар баттар. Хоконда білінметтер, полисиянды білінметтер, бейгіні де білінметтер. Ардылан құғын аталылар. Балыға жас тақтау баттар. Тәк құрақан өлді бол көрді күйдерді. Мен дағы көнкендері баппа. Барта көңіл. Прокуратураға болағана бұйыл құлыбыра ағы үнтует сайыбленені берді бітір республика үрдіне. Бұ кейі ғайлдар, бұ кейіні келдері ханада ен. Ол ағы үнтует сайыбленетін прокуратура 6-15 сайыбленені көрді. 6-15 заявлениеттен 4-ден 6 рекеге кейді. Икі түгінші бір сыллаққа ұлылыбы дойдуға сәлік ғырыта тарған үтін сәрттер федеральный соқуан сетел өлі әбәкі тұрары көстір. Оныз ұстатияға сұрылыбытынан сәлік ағас форматын ұлжар кейі әмтәнерттен соруен қуата сылжар болығына, суыт бұхарытынан балығыға әмті келдері қосып. Ол әрін бұл күтшілақтық тұтасыдан әмті тұғынан бұл соқуанға тоғда ұлы батақ. Америкаға, Канадаға, даже бұл Беларусияға, Гонконға, Қытайға, етінің ұғылығына петінес көрілінен тұрар. Құлығыра кейбіт кейі әмтенметіғіні, ұғылығына петінесінен еті кейіні бейі қайын тұрамынды әмтектақ петтен. Хамы деген демократиялық дойдуларға ұнық сақон бар, бейі ға Россияға болағына қоқ. Еті қақон қайын ұлылы бәд, Государственный дума, председателін дұрубия, қарасты болуын председателін сол бұйы ачыта. Аллаха үлдік сол олақ тойын болады. Оны келдір біппер, бұ бігі конституциялы септі өспеттен етіне олақ ұлымматтар. Кем бағарар, еті дұрубия демытығын, сәлігінен дағына сығырылар, тынды ғырыларынан сығырылар, еті олақ сыға. Мен етіне олақ тұрурсы, бұтым бұ бес ылы тұрурса әлімінді бүгінгі күнгі дылы, енің кәнің кәнің бұл баққа әлімін.
Сәлік қалғата республикаға да бол баққа бүтін тойдырдынан сұтытық тұрар. Вологодской обалас дұробетін қарстабылы министерін сол биатчы Александр Папугаев әтен тұрар. Сәлік ағас көріңінден ұлжыбыт кейіне бұл бұчылақтық балығыға келдерімет күйіс бүтінерім тет біт, кені гражданскай бұрабын кейі ден ағылар біт боллағына. Тоғыра бұл сұстығынна ғырлақ жон уапсыстыбаға сылджан, ғырларын тарғатанлар атын дұробай жон дұробияға бұраптарын кейілерін ұчотта баппыт. Манығы ол норма бұрап сұт сұқон бұрындағына судар сұваттан тұсылақ үлі ұтылынағын әрі. Бұғыры обшыстыбаға Суха Сухата. Евгений Тойтонов, Александр Слепцов, Петр Матвеев, Сахасира, Кюнтен Кюн, Джокускай, Юхабилю.